Es decir, 001 algo de eso. Sí. Amigo, hay una parte del video que vos vas adelante mío, pasás un charco, ¡uf! Ey, todo agua, amigo, todo agua en la cara, todo. Oh, agua en la cara. Para que doy la vuelta. Agua también. No sé dónde era. Vamos de vuelta para allá. Porque hay un camino que sale así para allá. Y aquel está bueno porque hacer así y salir enfrente de la trivia. ¿Eh? Ahora miramos. ¿Eh? ¿Cuál es este? ¿Este para acá? Vamos a seguir por eso. Es por este y vamos a ir mirando para la derecha. Si no lo encontramos ahora fue, pero yo lo hice hace 2 semanas con mi viejo, o sea, tiene que estar por ahí. Oh, pará, estoy pensando. Estoy pensando, pero sigue de acá. Sigue de acá.
me fue la pija ahí, boludo. ¿A dónde quisiste ir? ¿Eh? ¿Qué pasó? No, se me fue la pija ahí. Oh. ¿Te golpeaste? No, el hombro. ¿El hombro? Sí, boludo, no me llena. Agarra acá. Sácala. No, ahora sí se dobló el manillar. ¿Qué? Ahora sí se dobló el coso. No, es tu cosa. No. Sácala ahí, boludo. Sácala para acá. Qué lindo palo, boludo. Ah, voy a estar en cambio. Amigo, alto palo, boludo. Oh, mira el manillar. Pasa que eso quiero coso, boludo. Tráela para acá. No, bueno, me chupa pija el freno. ¿Seguro? Sí. Yo por esto, amigo, después te va a quedar todo duro. Mira cómo está eso. Oh. No, lo que me da paja es que mira cómo se dobló. ¿Decís que se dobló? ¿Lo sentís que se dobló? Sí, una banda. ¿En serio? Sí. ¿Estás seguro? Sí, está así. Igual esto lo acomodo en casa después. Pero y esto también se dobló todo para allá. Se redobló. ¿Estás bien vos? Sí, bro, no, ahora ya no. La cacha, gato. No. Se partió. Alto palo, perro. Esto se pega, perro. Sí, porque se partió ahí. Lo pego ahí y esto lo engancho que esto va encastrado ahí adentro. Después veo, pero sí. Me da paja el manubrio, guacho. Este se la rebanca. No. Ah, no, ese. ¿Viste? ¿Está doblado? Sí, boludo, está acá, está así. Sí. Y aparte esto está abajo. Ah, sí, se bajó acá. Sí. Y agarró. Bueno, igual decí que no es muy notable, amigo, te digo. Ah, igual lo voy a acomodar después en casa. Vamos a seguir, boludo. Ah, vale. Quedó todo grabado encima, Oh, parece. yo me quedé con el escape, boludo. ¿Eh? Me quedé con mi escape. Qué buen palo, amigo.
Bueno, la cacha está partida. El manubrio a todos lados. Qué buen palo, amigo. Mira, ya quedó la huella. Esa huella ahí cuando salí el puente, ahí me caí yo. Vale, vamos al puente. Voy a sacar las botas, me las voy a coser, las tengo llenas de agua. ¿A este? No, amigo, se renota. Mal, ¿no? ¿Eh? Ahí voy a sacar una buena foto. Una buena foto.